Saya tidak pernah diajari untuk iri pada rezeki orang lain. Jika ada kesempatan, kita manfaatkan. Jika belum ada, kita kerja keras. Kita adalah perintis, bukan pewaris. Kesuksesan sejati datang dari mereka yang berani bermimpi besar dan menciptakan jalan sendiri. Hidup ini bukan tentang siapa yang memulai dengan lebih banyak, tapi tentang siapa yang bertahan dan terus maju. Cerita hebat lahir dari kegigihan, bukan kemudahan.